아침 햇살과 Lamsogo jotono no haini hai ta kaisa chini kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe dipor 1:45 tamwi tongo. Hinkhe norok saiman bai khena. Obo background rok nugwi saiman kana. O borok nogo thangkha hinwi tini phungo chwng nogo phailaikha. Hai hai hindi. Bye bye ya, hai hai. Hinkhe phungo phaiphuru vlog khai maliya. Ani mobile space bo kwrwi. Ani bisingo ani mobile bo kari maliya, hwnkhe ang bo chesta bo khailiya. Hinkhe tabuk hwnkhe nogo sok painai, ri rok subai bupra bainai, bising chadar rok swlai bainai. Mwktwrwi thangkha tukulainai, mwktwrwi thangwi tak sijao. Amse mai chalaio kuchung kwnwi no mai khui tongkha, ekdom bokhor mihimwi tongkha mai chajakya. Am bagwi bokhor mihimwi tongo ani tabuk. Ani mama kaitor kwtwi rok chajak, ang kunu phano chajakya, am bagwi bokhor mihimkha saisi maliya. Hwnkhe tak mai chaya sakang galakha, mai chaina gana kobromwi phano. Bini bagwi bo kunu phano songjak kwrwi, hwnkhe lenglai sukha ekdom, hwnkhe ba phaba kam khainai, painai, poriskar khainai, thulai gra kha chwng kwnwi no, ang bo mwktwrwi thangma se kha siliya, sachi maliya bo baksa. Mai cha paikha, mai chawi se bokhor mihima hamsio mai khuikha to. Hinkhe ani mama no mai cha rwchano tabuk. Ang mai cha sini bini dialogue. Ang bachakhani bini dialogue ri rikha hinkhe. Mai oro songjak nuk nukya ayang ma songya mai kusum bai se mai masa sio bokhor mihim sukha ekdom. Hinkhe tabuk khe tamwi tongo, gori bo nok song thaka nokni. O mobile o se ma naisina. Kitne baje? 2:53 tam tongo. Hinkhe kunu phano kwrwi nogo mamano charjaknai bagwi bazar ma khai hwnkhe bupha khe program o thangjak, bo tini program tongo phunga siri, am bagwi no bo miya o phaio. Hinkhe tak sari utise program tong phung khe nogo hapaina hapaiya ba dialogue paina bagwi bini pen. Hinkhe baino location manaio naikha. Jesa phano tabuk mamano mai chari paigena. Mon mai char bai khe se jata. Ke tabuk hwnkhe ani mama bo iko thubi thubi nyaka sai jijong bini nana pair phaimani. Pa naithokmani. Koida ongkhorjaknai ya? Ani chara de, rwkha mane rwkha, tai nai miya phirogoi. Rwkha mane rwkha, tai phirok nai miya jat. Mamani chajaknai kun kwrwi hinwi nai, ko bai bikini mono thanani bai khe sok paikha. Ang bo ready wng nakha. Tabuk hwnkhe thanglai gra nai mono. Ani mama khai bini chachai bai dogan thang kwrwi chalaina. Bikini ko ready wngwi. Bag daina laikha. Bai o hin nakri bai naina sinang le ai ko thangwi rok. Scarf naithok twi phaijak pura ekdom. Hwnkhe thanglai gra na khu bazar o. Malai la ho. Gurung gurang se pungsio chwng kamani le. Thang tonglai la ho. Ma mono ma thai balo suka bai. Aswk bosorni ulo mono thangwi tongo, tini le juit khe berai phailai sinai, bwsano mairok chari kala kha wana nangya. Kwtwi chari tong thung bini nana bai. Bai bikini thanglai tonglai. Berai phaisinai hwnba. Ani oro comment phai phaio ta. Tamo? Bai, ni bai tamswk bwrwi naithok. Hwnkhe, o, ang bai bwrwi naithok na habai de. Mani kisa. O ma, kongroi mani rok thina nai tong. Naithok jago nono. Naithok, naithok. Hwnkhe ko ang bai bwrwi naithok. Ang bo naithok jago. Ang puila simi no ayang rogo kaje sini na ang para thangma sok bai bwrwi naithok, bai bwrwi naithok hwnwi nai. Hwnkhe ang bo naithok jago. Mono sok pai sini manwi khwnwi rok bai bai kha pura bag thaisa iko phunuk maliya. Pai tong phuru rogo boro tam tam najaknai se muitu khai kul paiya boro no phunuknani hwnkhe sini chama jaga o hapai lai kha iko sok pai kha sini asol hwnkhe bai hwnkhe puila chop order rimani abo no chabaiya khu takhai omo sok pai kha abo chalai gra na chwng tabuk. Chowmein ba tam biryani mairum hai wng tongkha bara bara. Tabuk khai bazar ni. Hey, boro abo o mwtai rwlai ta miyan bara. Obo, obo duthi mama. Kanchanpur o program pho tini ko thana nai tongkha bo khai bini dolo khai naising laijak gosong Bikrom song yang khan mama o bini dara song bamjagwi thangwi tong. Tabuk hinkhe horni 10ta, 9:30 tamo tongo, 9:26 tamo tongo, hinkhe bupha khe program thangjak, hinkhe horni mairok chai paijak. Mama no thuthuno hwnai tongmani thuya naising tongmani, hinkhe ang bo mai se paikha tabukno bini dail bai, hinkhe nogo muya bangsong songo, hinkhe bangsong bai dail bai khe chaina kha. Hinkhe o cherai khe tabuk thuya na hari. Hinkhe chini nokni khe sao tini aichuk rogo sokpai mano hwnwi Kanchanpur o se hinkhe gana o hinkhe omo khe sao aichuk rogo phano sokpai mano hwnwi hinkhe mwtwrwi to thangya ko chwrai thuya se borok mwtwrwi thangna hinkhe tini chwng kwnwi no ma khai ngo toko bwra bwkani borok khai mai rok chai mwtwrwi thang paikha hinkhe. Tini bagwi aswk jora twi no bahai ma comment khai sabaidi tai jotono no hor kaham.